Widih, teman-teman, ada bis apa ini teman-teman? Wah, bagus sekali teman-teman. Wah, ternyata ini adalah bis Basuri. Wih, keren. Widih, widih. Ada lagi teman-teman. Ini adalah truk molen warna kuning. Wadidaw, mantap. Wah, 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 wah. Di depannya juga ada lagi kawan-kawan. Ini adalah dump truk. Wih, biasanya buat ngangkut pasir. Wadidaw, wadidaw. Ada apa lagi nih kawan-kawan? Ini adalah truk molen warna biru. Widih, keren sekali kawan-kawan. Wah, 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 wah. Ada yang merah-merah kawan-kawan. Wih, ini adalah truk pemadam kebakaran. Wadidaw, keren. Widih, di depannya ada lagi kawan-kawan. Wih, ini sepertinya mobil polisi kawan-kawan. Wih, warnanya putih. Wah, mantap. Wadidaw, wadidaw. Ada lagi mobil polisi. Ini warnanya hitam. Ini adalah mobil jeep polisi. Widih, widih. Ada yang kecil ini kawan-kawan. Ini adalah bus Tayo. Wih, mantap. Wadidaw, wadidaw. Ada bus Tayo lagi. Kali ini yang warna hijau. Wih, keren. Wadidaw, wadidaw. Kawan-kawan, ada apa ini? Hihi, sepertinya ini motor polisi. Wah, betul. Keren sekali kawan-kawan. Wah, sepertinya sudah habis. Mari kita kumpulkan mainannya kawan-kawan. Motor polisi. Bus Tayo warna hijau. Bus Tayo warna biru. Jeep polisi. Mobil polisi. Truk pemadam. Mobil molen. Dump truk. Truk molen lagi. Yang terakhir bis Basuri. Wah, sudah terkumpul semua. Mari kita bawa pulang.